Hola, ¿cómo están? Soy Fito Silva y hoy les voy a mostrar cómo hago una canción con un sonido de una rana. Estaba en Facebook un día normal y mi mamá me etiquetó en un video, lo abrí y era este. Y la verdad lo escuché y pues se me hizo muy cool. Suena bastante chido. Y pues vamos a darle a ver qué sale. Yo ya descargué el audio, así que lo pasamos al programa. Ya está aquí el sonido. Ok, ya tenemos la melodía del drop y pues ahora es momento de agregarle las percusiones, los kicks, los efectos, todo eso. Ok, ahorita mientras estaba aquí moviéndole se me ocurrió meterle unas vocales. Entonces ahorita fui por el micrófono y vamos a grabar unas vocales, a ver. Jump, jump like a frog. Jump, jump like a frog. Están ahí las vocales. Jump like a frog, entonces salta como una rana, ¿no? A seguir dándole. Jump like a frog. Jump like a frog. Jump like a frog. Jump like a frog. Ok, pues ya después de unos minutos ya al fin tenemos esta idea que hice con un sonido de una rana. Así que espero les guste. Jump like a frog. Espero les haya gustado. Esto fue haciendo un track con un sonido de una rana. Si quieren más videos como este, déjenme saberlo en los comentarios, o si no, le pueden dar like a este video y ahí me voy a dar cuenta si les gustó. Nos vemos pronto. Soy Fito Silva. Bye.